Moi etia toh Konyak la accent na kore, bia na hoile. Konyak la koi. Moru aral, aral ase. Aral ase. Moru IRB ase. Moi Aboi te thake, sob manu, apni jani thakibo. Hobi, IRB hobi, aro driver la tu government la hobi, private la hobi, etu khan ke tu hap kak te thaka maiki khan bishi chuti koise. Etu hosa na misa ase? इन खाली खाली जेबों में इरादे बेहिसाब। So viewers, aji tu Sam lak bera ase, tu Sirbo mang khan log pai na ase, tu. Namaste. Man kute jaile bi, man bera la, man log pa la etu, log loi na ahi ase, koina etu janai dise tu. Last tak skip nokurina sai thakibi, etia Aboi la ekta log pabole ase, tu. Dan nokore kinaka log pai ase, moi tu nina, etu khan, etu video khan dekhai dibo de, koina etu janai. Moi la bike laga setup khan ekbar sabi, moi la bike te kina camera laga ase, ekbar dekhai dibi. Chalo, dekha. Etu ase, tai la bike thaki toh. Etu Sherpa Mang la ase de. Camera khan lagai dina ase opor te na. Oi tu. Etu bi alag ase ro. Na? Etu bi alag lagai dina ase. Aro etu ase, etu ase. Oh, etu ase, etu. Gari te ase de. To, etu khan bi ahi jai. Hey, bhal na? To, ahi jaise. Chalo. Ketia ahise? Aji ahise toh. Oh. Tate ja. Tai log pai nai. Chalo. Rangkang, Rangkang jabole ase dei. Sai, sai, opor te uthibole ase. So, viewers, agite moi koa nishina view khan dikhabole jaisile. To, foggy bishi aha pra view khan bi dikhabo naparibo. Aro moi la sathi ko media la friend ase, ena log pai na ase. To, man, moi kitia bi koi thaka nai hoile bi aji ekta kotha koi dibo. Manu khan comment ekla te nohoi na rasta te log pai na bi koi. Apni tu etu video bana YouTube channel te kiman poisa kamai na ase, ki ki ase, ki koi. To moi khan tu etu poisa ena ena pa ke khushi pai na nohole tu etia tak bi pa bi pa nai de poisa tu. To etu ke khushi pai na bona bi nohoi. Man berai, bera time te rasta te view khan bhal ekta log pai. Nohole tu kunuba la bosti khan, nohole tu ki ki happen nohoi etu khan log pai na. Etu khan public khan ke nohole etu khan media te dekhai dibo, upload kuri dibo. Ena la type te kiba kura ase. To aji tu moi la friend bi ase. To moi la niyam tu etu ase. Mane etia moi koi dia nishina video khan bona tu poisa karne bona nohoi. Moi ena manu khan ke dekhai dibole mon, manu khan dikha jaga na, etu khan karne ena video banai ase. To sathi ke tu mane tai tu ketia para shuru hoise etu khan huti sabo. To sathi apni tu ena YouTube channel khula tu ketia para shuru hoise? Actually, moi 2021 para start kura la ase. YouTube tu na. 21 para start kurise. To koa nishina moi bi na, moi enaka te olop interest ase. Olop videos khan moi poila para bi banai thake de. Olop YouTube te post nokore. Ene Facebook khan account te na. Ena kuri thake to 2021 para start kurise. Koa nishina poisa earn kurina khabo ena nohoi. Hoile bi moi la interest na, interest to. Aro any memories de, memories create kura na. Hoi, hoi. Aji moi jun log paise. Hoi. To etu upload kurise. To sal sal hoile bi moi khan etu sai to. Aro etu la aji la din to ki happen hoise moi khan etu yad kuri thake to na. Hoi, hoi. Nijana etu memory to ni create kuribole nimite aro future nimite na etu khan kura ase, poisa nimite he nohoi na etu ase. Aro koa nishina etu 2021 para start kura la. Hoi, moi bi olop time jai ase, eni koi 22, 23 para shuru hoise moi bi na. To etia apni para koa nishina kotha kotha apni Konyak jaga te thakise koile tu thakise kotha ekla thakile bhal nai to kotha kotha. To video khan loina eneka social media te YouTube khan kena upload kuri thakise koile tu poila moi thaka la jaga sabo ne pari to na ekta. Mane etia Kohima Dimapur phale jaise koile tu Dzukou khan dekhai dibo, nohole tu Dzukou Valley jaina dekhai dibo. To poila moi ena Dzukou Valley te jaise, ena kotha ekla thaka toh bhal nai toh. Aman ena time te enaka saise, nohole etu jaga ena Kohima la war cemetery ena thakise, nohole tu ini kot kot la enaka thakise koina tu video loina tu YouTube khan ke upload kurina thakibo, to next time bi ena sabo pare tu na. Etu karne bona ase moikhan tu. Mane, hoi, thakibo kunuba Ena YouTube channel khulibo, poisa kamabo, ena khan bi thakibo na thakibo pare. Hoile bi moi etu khan la, etu khan karne tu moi kobo na pare. Hoile bi moikhan tu bonaise, bonaise, ena la type bi bona ase. Etu view khan lobo, nohole kunuba bosti jaina etu bosti khan la view lobo, nohole puila puila la history ekta thaki, pathor khan hoile bi, nohole bi morung khan, eni ki ki khan thaki toh na, etu khan loina rakhi thakise koile tu, aro next time moikhan bura hoi jaile bi etu khan video ke sabo paribo, nohole tu, "Ai, puila moi ena berai etu jaga te," koina ena sabo paribo na. Etu karne moi etu karne bona ase. Mon dibi, ene mon bi dibo lage moikhan bi na. Hoi de. Konsa moikhan bi time bi dibo napare, active bi dibo napare na. Aro ajikali tu mane apni ajikali kuri thaka kam opor te mane ki kam kuri ase? Moi janile bi aro najana manu khan bi thakibo na. Etu khan opor te ki kobole mon ase? To muru, moi etia to Konyak like se na kore, biya na hoile. Konyak like koi. Muru aral, aral ase. Aral ase. Muru ayar bi ase. Moi Aboi te thake, sob manu, apni jani thakibo. To sipai ase. Aro ki kobo na, etu ase. Actually, moi ekta kotha kobo de. Etu tu moi apni la short video ekta banaise na. To ekjon manu para aru tai bi video banaise de. Oh, yes, yes. IRB la life. IRB la life to ki ase koile, bosti la maiki khan ki etu koi aru tai ke ki comment derai dibole mon ase. Oh, etu bi ekta ase. Je koa nishina, tai bi content creator ekta ase. Na, to moi eku biya sense te lua nai de. Hoile bi moi etu video upload kurise. To koa nishina, sob manu etu koi ase. IRB khan flirt ase, flirt ase, flirt ase na. Hoi. Aru kunba toh ronda bi ena bi koi ase na, moi na. Thik ase, etu para eku nohoi, moi karne toh moi eku biya pa bi nohoi. Aru utu manu ke bi moi eku biya paise, nohole bi eku feedback, eku dibole mon, dibole nai na. Kile tai bi ekta content creator ase. Hoi de, hoi de. Aru tai bi humor, sense of humor thali na goise na. Hoile bi moi koa toh, sob manu eki nohoi. Manu toh sob eki nohoi na. To moi toh mutu nakhabo pare, apni toh mutu khabo pare. Apni tawai nakhabo, moi tawai khabo pare na. Hoi de, hoi de. Apni toh church la darwaja bi nadikhi na thakibo pare, moi toh deacon bi hobo pare na. Hoi de, hoi de. Ena bi, ena thake, sob manu alag alag thake toh na. Aru bhal manu bi thake, biya manu bi thake. Hoile bi sob manu flirt nohoi na. Hoi de, sob manu flirt nohoi. Aru moi ekta kotha kobo, maiki khan para bi bishi comments di thake toh. Flirt ase, flirt ase na. Moi taikhan ke hode toh, apni ex girlfriend ki, ex boyfriend kiman ase hode toh. Hoi de. To taikhan kunba toh 28, kunba toh 13, 14 na. Tate IRB ekta bi nai de. IRB ekta bi nai de. Etu para loyal di toh, profession te relate na thake na. Moi, I'm a soldier by profession na. Doesn't mean that moi loyal na thakibo na bi nohoi. Apni teacher ase, to apni loyal thakibo etu nohoi na. Etu ase. Sob manu eki nohoi, etu koa. Sob chutu nohoi, dangor nohoi, manu toh alag alag ase. Hoile bi kunuba la kotha huna hisab te toh, police, eni hobi, army hobi, police hobi, IRB hobi, aro driver la tu government la hobi, private la hobi, etu khan ke tu hap kak te thaka maiki khan bishi chuti koise. Etu hosa na misa ase? Etu tu kobo napare. Nai, etu ena ase. Moi jun thakise na, moi jun thakise, maiki duita thakise na. To etu duita para apni ke toh khushi napabo toh. Na. Ekjon para toh moi ke khushi pabo de, apni ke ekjon para khushi pabo de na. Ena ase. Etu para 100 mota ase na. 100 mota ase. To tate maiki panchta ase na, kotha kotha na. To etu maiki khan para toh etu 100 jun te 90 jun ke khushi napaile bi ekjon ke khushi pabo toh taikhan bi na. Etu ase. Etu para maiki khan bi sob mota ke khushi pai etu bi nohoi. Mota khan bi sob maiki ke khushi pai etu nohoi na. Ena bi ekta ase etu para. Moikhan etu toh kobo napare. Kile koile apni ke khushi napaile moi ke toh khushi pabo, moi ke khushi napaile apni ke khushi pabo na. Age te koa la kotha koi de, etu comment dia la line te tu na. Moi tu, ai, ekdam bhal ase koina dile bi moi tu reply nakore. Ekta moi la adat na. Ekdam biya comment dile bi reply nakore. Hoile bi comment dia major te ekta ase. Hodai di thaka mane third class, third class nohoile tu misi misa vlog ena di thaka khan tu. Etu pari na bi nohoi tahan tu. ekdam ki hobo, misa misi te di thaka ase. Aro kunuba bhal manu khan para tu dile biya hoile bi ekbar he di, bhal hoile bi ekbar he di. Mane sai thaki na, etu tu, etu kotha koi ase, etu tu biya ase, bhal ase, ena koina na. Hoile bi etia la comment tu moi tu ekbar bi reply kura nai. Kunuba thaki, kunuba blogger khan biya ahile bi, etu biya comment ena dise, nohole bhal ahile bi ena bhal ahise koina na. Hoile apni khan etu comment ke kina reply kuri na kuri? Sabi, first first to moi bi bishi hurt hoi de, starting te to na. Hoi de, hoi. Moi bi bishi hurt kuri thakise. Moi ekta, moi la content ekta thake, matlab, hoile bi manu khan ki kobo, moi etu la to chari dise. Ena na. First te to hoile bi koinchina etia to negative comments koile bi, biya comments koile bi, kunba to koi na constructive, ena kiba comment, ena na, matlab negative hoile bi, biya koise koile bi, moikhan ke, moikhan etu la comment te sai kena, moikhan next video te improve kuro, moikhan nijor improve kuribole na. Ena bi ekta thake. Hoile kunba khan to faltu khan thake, matlab misa misi na. Ene kina koina manu ke biya pabo dibo, ena type te comments dia khan ase na. Eku na ignore kuribi. Etu khan na, etu khan para mon bikhabole kam nai. Etu khan nimite moikhan video nabana hoi jabo. Ena, matlab demoralize hobole bi kam nai. Hoi de. Etu ase. Etu manu kiman, moi Instagram te, moi YouTube te iman active nai moi na. Instagram te moi shorts khan te banai thake. Iman biya comments ahe. Hoile moi to manu aro kiman comment, biya comments ahibo na, moi iman khushi pai. Etu khan puri thake to moi. Manu khan moike ki ki koi to. Kunba to ki, kunba to hijra, iman tak bi koi to. Kunba to full na, kunba to half crack ena koi to. Aro kunba to ki ki koi to. Aro moi to etu khan hansi na, moi sai na na, puri kena hansi thake de. Moi biya pabo nohoi na, moi etu khan sai na hansi thake. Thik ase, moi ke mati thakibo, moi apni la girlfriend ke side chicks loi jabo. Hoi de. Hoi, ena log paina bishi khushi paise na. To viewers, apni khan bi sai thaki na enjoy, interest hoi thakibo koina etu hope kuri etu janai dise. To tai bi half ase aro moi bi half ase, milai na full banai dise aji para tu. To kali para tu ki ki hoile bi full video loi na ahibo de koina etu janai dise. Moi jun log pa naam de etu short dialogue etu rakhise koina etu janai dise. Chalo, bye bye. Oche khan chips khan pura khai ase, oche. Chips khotom hoi ase, polai jabo. Moi la subscriber khan kunba sai ase koile to, brother la Akham Vlog tai la subscribe kuribi. Tai poisa la nohoile bi ki la poisa pai kena etu ba etu nimite bi nohoile bi memories bi create kuri ase hoile bi, apni khan la ekta subscribe aro ekta like to YouTuber khan, sob YouTuber khan bishi motivate kore. Etu nimite subscribe bi kuribi aro like khan kuri dibi koina janai di ase. Thank you so much. Chalo, chalo, bishi khushi paise, ena ase. Mane, hoi, moikhan YouTuber khan la niyam howa para koa ase de. Moi la side para tai dikhise koile, tai ke bi like kuri dibole aro subscribe kuribole aro share kuribo napahoribi aro tai la side para moi dikhise koile bi ena kuri dibi koina etu janai dise. Chalo.